o te Nofoa ai, o le atua o le whaavavau lea. O iau lalo foi a ao le whaavavau. A muia e whaaloa noa, a wā e whaamawhanawhana ina i Latu. O au nei le toi tū ma le ola, o le whātua mai ia tea. Iwi lava ina oti, ai ola lava ia. O tangata ola umba o e whātua mai ia tea. E leo te lava e o iwi whaava. Aua le atu wale o tō loto. I o tō whātua i atua. I a whātua mai fui i atea. E tele mea e Nofoa ai. I le maota o te mā. E le mawhaia e le oti. O le ola. O a ngelu. O ali. O e maro losi. O mea i nei ona po. O mea atali. O le mawalunga. O le roloto. O se tasi mea na whai. E le mawhaia e ia mea na whātea i se ina mai tātou. I le aroto. O lo ia te riso Iesu lo tātou. A wai lea i so tātou e ola o ia lava. O le o ti foi se taha o ia lava. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo rei. E a whai e oti. E oti mo rei. O le nei. E ola me oti tātou. O tamata lava o le ali tātou. A wā o le mea lava lea o na liwa i ke riso. Ma ua toi tū mai. Ma ua soi fua ina ia whaia o ia maali. E o oti atua mai o. Ia whawhataia le atua. E tamaro o tātou wani. O Yesu ke riso. O le na whanau fōwina tātou. Ona o lona alofa tele. Ina ia iu le whamoe wola. I le toi tū mai o Yesu ke riso. Na ie o. Ia iu le tofi e le pala. E le aise le anga o ia. O le mea o te Nofoa ai, o le atua o le whaavavau lea. O iau lalo fōi a o le whaavavau. A muia e whanau noa, a wā e whanawhana ina i tātou. O au nei le toi tū ma le ola. O le whātua mai i a te a. E ui lava i na oti, ai o la lava o ia. O tangata o la uma o e whātua mai i atea. E le o ti lava e o i le whātua. Aua le atua tubale o tō loto. I o tō whātua i le atua. I o whātua mai fōi i atea. Tele mea e Nofoa ai, i le maota o lau tama. I le mawhaia e le oti, o le ola, o a ngelu, o a ri, o e maro rosi, o mea i nei ona ho. O le mawaluna, o le lolotu. O se tasi mea na whi. E le mawhaia e ia mea i. Kona whātea e se ina mai tātou i le Alofa i atua.
lo ya ke viso Yesu lo tātou. Ia whakataia le atua le tamao lo tātou wali o Yesu ke viso. O le na whanau kōina i tātou, o nā rona Alofa tele. Na ia iu le wha Moimoi uona, i le toi tūmbai o Yesu ke viso, na ia uota. Ia iu i le tofi e le pala, e le aise le anga o ia. Lau i sunga i taitai o Saunina, o lewa tangu mai le saa, le tamaya Apulu Faatasiga, Salefao, Sauni, Osoma, Savali, o ona tui Saunina. Ma le wharoa lapa. Lalo i lalo le whapotonga. Wala watu i le tina o ngā luanga mara mawhutanga tina. Ia mola u whaaloaro. A wai ana te mai a Apulu. I tā whoi lau tō mawhutanga mara tātou tina i a whiloi i a sumai. Oia, leua, mo mai tina i a aneta. Ia, mara whai pese mai. Al mawhutanga tina mai mission free. Ia, a whore mawhutanga mara tina i a Alofa, a konu. Tai, wharoa. Waya neta mara mawhutanga tanga tina mai mission free. Mawhutanga whiloi, o mei Alofa mo le mawhutanga me Druitt na, se la ei mo le tamai a Apulu. La tātou tāpua i te pua.
sisi le file mo ma tangata umalawa i le maleami o le lei. Au no malea ne ai se tasi na te iloa atu le li. Au mai alo file mo i loto wa nuti momoia i le whanoa noa. Au ana o lo file mo lava e anga tonu ai o mātou vai vai. Te soa ni mai lo nganga ina yo mātou i loro wha whanaino i mātou. Nei a pa ia le tāpua inga a whaia nei moro vi inga. Mātou wala au rea ala i lo swafa Yesu. Amen. Yesu tai oe ia mātou nei. Oe na tinga ina mātou muri bea. Se ia tau nuu ai le nuu le lei. O le te taro mo le malanga o whai nei. Ia ta ina i tātou e Yesu. I le ola nei ia tau te nuu i runga. Se lau i wasku i wal pese. Tātou te pese.
Lea whaawau pere nganga talo. Ninu tātou pese ai. Paula mai ao le liwa. Mu mai le lao le. Whainga tāo le ola. A tei nei tātou e sunga te whaiwhi au. Tia whauwaenga. E tātou tāle sanga. A mai alea. Watu leo le awa noai. Talenga ya Apulu te maore ainga ua. E te tālo mai. Ya ono uava mai e no pōi lau. Whaasirisila. E ana isi mea e toe. Whaamanino e le wala o Latu lo toi whale ai. Mai alea e ona. Ina tulo le awa noai. So mato tina ia filoi. Ya uma tātou tāle sanga. Ya. Tātou wa e lungo le tua i le nganga. Au mori le li fai au tātou te tālo i nei tai au. Wa tātou tālo sanga, tālo le whaapatai, pātou e senga, ma mori atu tātou manau i le atua. Tātou i fō, ma te tālo i le atua. Everlasting God, our Father in heaven, whom through his grace and love has gained and granted us the gift of eternal life. You are the Lord of life, who has won over death, thus giving us eternity, victory over and together with you, O Lord. Through faith, breathe unto us the Holy Spirit as we mourn the loss of our dear Father. Together on this earth, may our meditation of our Holy Scriptures and numerous tributes to our brethren's lifetime, as sincere reminders of our own journey in this world. May your Spirit comfort us all, and all those who mourn the loss of our Father, whom you have called. And may our joy in you remain steadfast, assured that you, O Lord, our eternal and immortal Father, should live forever, and will never abandon us in our darkest days of sorrow. Yet you have continued to love us, for you are the God of love, God of mercy. May you nurture us in your minds and spirits, so we may give you all the glory and praise, and not unto us. Ia tua whaapawau lo mātou tamao i le langi. Lea wa alofa mai a te mātou i le ola whaapawau. O lau fio lava o le ali o le ola. E manu malo i le oti. O mātou manu malo Faatasiga i malawa fio. I lo mātou whātua tuatu i a te oe. Ua au whanga poto poto, lau nuu i le nei tai au. O mātou langona i loto whaawhitai.
Ono lo wala awina sio mātou tama ya Apulu Sauni Savali. Mātou vi ia la o whio tamba wha moimoenga sa whea ngai ai a inga na lua lau au whainga wenga o au e kāre sia leo o mawalunga ai lau vi ina e wha avavau. Mātou wha whetai tamba le ola ma le malosi wha fawina o mātou au li ai le nei tai au fō. Via lava lau whio tamba le tele na wā lau alofa ma lau wānga le lei a tei mātou ai maise i le nei vai tau le whānoanoa. Mātou whaafatai tamba i le mawhutanga o au ainga o Apulu, ainga o e tinaya filoi. Le mawhutanga whausia ona lau wala awina pa ia sio mātou tamba. Mātou whaafatai tamba ona le tuspa ia o lo whai matai tai tama iai mātou. Upu o le ola, upu e awai, ma o ina i o mātou tangata whātau paa. E ala wanganga pa ia o lo whai mawhisoso ari sili iai mātou. O le anganga pa ia o lo whisoso ari mai i o mātou vai vainga, whānono anga, me o lo whātinga loto ai mātou. On mātou whaafatai sili tamba, o le taulanga tūtasina e sauria, o i mātou umanei ma le lalolangi a atoa, e ala i le soifua atoa la walu pele o Yesu ke riso, na whaasātau ino i lunga o le sātau, na ofo ina mai a wao mātou waka sala, o mātou whaafatai atua i nei tamba, se ia o i le whaavavau. Le atua ami o tō lue, o lawa whio lava e tonu masao, o au whaamasinonga umba. E ala i lea wa mātou whātou ese atua i nei tamba, i le nei tai aufo, i Alofa, whaamangalo mai mātou lau whanau anga sala. I o mātou vai vainga, lo mātou le whaamaoni, i o mātou tiute mawhaiwa. Tele mea o mātou, vai ai i le nei laro langi. Mātou te tautaua lau suafa. Au mātou leo sitai, i lau polo a inga, au whaasinonga mo i mātou uma. Tuailo mātou tama, pāma ngalo lau au auna nei, le tamaya a Apulu. Iona a leu, iona whaale tonu. So se mea wa le tau I lau sila whanga e pa ia. I Alofa tama wha ngalu. Ne alai lewa mātou talo atu ai tama. Talia ia le I whonga o lau nuu I le nei tai au. Alofa wha ngalu. Ngalo ai mātou. I le toto pa ia wha madingi ina I lunga o le sātau. Awa o mailo wanganga, ina ia mātou I loa na salamo whaamau. Mafuri tua I le leanga, ai loto atu I lau whio. Ia tua whaafonga te tā loe, o laua whio lava mātou te maua ai manu ia umba. I nei tai au ta mā mātou te tatalo atu ai, I Alofa, whaapa ia lau tāpua inga nei. Whaamanuia lau a whio. Pa ia le nei sauninga. I lau sunga tai sauninga. Ma le au whainga renga pa ia tu tofi a le atua. I o lātou whaiva. Whaamanuia lau a whio. I pa io ainga na lua. I o lātou wha moimoenga umma I le nei asu. Mātou te talo ta mā. Awina maila o nganga. Wha mā whana whanaina.
I le tina ia filoi ma le Nofoa alo. Maua e lātou ma whanawhana mai lau fio, ma futa mai lau fio. I o Latu whaanoanoanga, o no le motu sia o mafutanga ma le tamai a Apulu. Nisi whamoemoenga le nei asu, mātou te talo ta mā, I Alofa Faatasi mai la wanganga, a walo mātou tāpena atu, I le whaama vaenga, ma lau au nanei. I Alofa Faatasi mai, ma awina mai la wanganga, I le nei tā kua inga. Pe sosoani mai la wanganga, I lau au na o le awhia ngai. O le forofolaina lau awhionga pa ia. Awina mai la wanganga, te tala o mātou loto, mātou whaalongolongo ai ma le manino, le whi au moni, o mātou uma. O mātou tu talo atu ai te mā, o mātou loto, tu ina atu I lau whio. E pei o le nei asu, o mātou tu ina atu ai le tamai a Apulu, I o ao. O mātou tu talo atu ai nei. Amen. E rongo li e le whaolai, ia e whaalutino mai, o e alofa I akia, ia o matua fia, I le lilo lava, e se la loa lofa mai, a ia tafi lava ia mau, o mea ufatia mai ai. Se la wonu se fulu pese, a mai pese lea, o la watu lei lau, tala I ngā pulu, ia a waia ta sanga pe no mai so le mona ta tu tina ya filoi
Yesu afa manu Yesu ke viso lo tātou wali I man whaona. Pata alofa atuai lau sunga le petai. Lau sunga to ina whatoni. E mai se le paia man malu lau whaingalo na tutofi le tu. Ile nei tai au. Ma lole soifua, ma lole tawata. I ele le ilo na alofa man na le. Leo o tātou tangu ili to yaso na I mamoa. Ia awa to yaso tolaina ia Apulu. Ia leo le tau fio Apulu e whapea. O pa ia na sa ma whainga o le kalesia e maise Samoa potu. Wo ma au me mai. Sauli uli se tai. Ia ona te alea o se anatona. Au te whaftai le suna ina. Molo wa noa o toi mau. Nai vaenga o misi ya. Apulu. A vera whatau wa alo usola I titi. E moli atu. Alofa anga. Mamoonga. O leo lo tai matali I tatou ainga. O lo alala I Aotearoa I New Zealand. Leftalainga I le li o le ala. Talainga I Apulu malo ma le tausi ia te sisi ma le Nofoa. Ai mai se foi el tau inga mau. I au tau langa o lo ta se. Le fionga I le lisea. Presidente o mafutanga tina. Le sunga I le tausi tanga benga. Le sunga ia Paula malfatua ia whaparianga. A Apulu Salefao ieli. Ale ngata foi leo tapo inga mau to ina manolo manu. Tu ima seve sele eskupa male na whana. Ale ngata foi leo o au taulanga. Ua le mawhai o na outo o laulauina o lo sila fonga o le tātua. I so se tafa o le lalolangi. Ale ngata foi lea Apulu. E wha leo mo ngā Alofa. Ma sa fia finga moli mai. O toi tangata o tātou aina. To mamatua ia Apufiti. E tina ia ma ese ma Nofoa. O loa lala ma papa au I kunselani. Aile ngata foi lea. Ia lo anti o mātou Faatasiga nei aso. Whaamai, Rita, Apulu, Saluni, ma le Nofoa. Taua lunga sa whakatala ngāpu. Tāpo inga mau. Au uso. Mauto fine e totas. O lo tāpo mai Samoa I tangi mai au. Ae mai se. O suli ma feoi. Apulu. Au ma li I foi lau tusi ma le tausi a se lesa ma le Nofoa. Apulu fai malo ma le tausi a mitai ma le Nofoa. Apulu whaftai ma le whanau. Ma le o lo wawanua. Ma le uso ia Apulu a mani. Le whetalainga ia Apulu e tuati ma le tausi ma le Nofoa. Ai le ngata I lea o se outu o whine matua.
ia auaa solai sefo si o mia ma le Nofoa. E whapea fo'i, panga i sea ma le Nofoa. Ai maise le lava loa le Nofoa suafa a Apulu. I mata mea uta mai suli o lise. O loa lala ma papa au. I le laua o umaona e whaingoina. O le toi, o le laua o le filem. Taualunga momo ngā Alofa. A inga o si o tātou tina. Mai sa fotu, sa taua, ma sa tau le pai. Apulu, o le ufu Apulu mano i antia. Uso, sau ina ara. Sau ina ara le whai le aso o Apulu. O le mātou taro i ate o ele uso. A whai sa i ese mea na whale tonu ai le tātou mafutanga. O upu ai masani ai uso e poto ale tautai e ele tai me se e na nata. Ale mātou talo o i mātou uma o ainga e maise le ainga filoi ma lana whanau. Ia tā fi mala lau whainga malanga. Tā pena masaunia e le li. Se Nofoanga mo ele uso. O le langi, o lo tātou tofilea. E manuia lau whainga malanga, whaafitai tele lau sunga li toina. Whaafitai pa ia le kalesia. Whaafitai lau whainga luenga, whaafitai Samoa poto. Mo roto e awa noa i le nei aso. Ono i Yesu. Amen. Ja, asu mail tina ya filoi mo la no Moimoi. Testing, 1, 2, 1, 2. Make sure, forgive and forget. Thank you. Over to Mom. O nei mara o so le mai o lo mo me ya. O le o me ya ma tu o nanu. Patanga patu le paia mal. Wa fia mai nei. Aso. Ile mamalo le e kalesie mantuet. Pato ko ia. O lo ngapa ma ainga. Wa tai. Ile to angolango ina ndei fa Moimoi. Ai pas funda fa talaka nga ile makanga matamai ya Sauni. O Sauni watu sanei ole fitu sfulu na tau sanga long soifua. Ai ole tele ole temi sama mafutai ma Sauni. Tele lava mate mafutai Samoa. Ai a o sau fo ia si mai ia tameti ia no fole o ia Samoa a no le peita ia ne o fai o tam fai lo o le malos ia na o mai lo la ia le va se ma tanga Sauni na ile toi fo i mai e fo i mai Sauni o la o te ile ale mai ia tasi lava le asona lo tua Sauni a o ia ngai tina fo i mafutanga tina na o atue e asi ia na matou tala noa lea a wha mai lo Sauni
ina tinda ia o le a whai atu se tala le mai. A whai atu ia Sauni. A le ala mena e sa wai ai le tango e whai e se wamitalanga i le ia tango no Sauni a vele whaftai ina tina. Tu so le aso muli a lea na mawhaftai ma. Sauloa ia Sauni le whale no Nofoa ia matawati. A lai lama o te le whale mai. Ia wo o loi le aso o laua wailo ai e tamaiti o maliu Sauni. Ai le lo pe whawhena tau mai o tia. O mai lola ia leo o tamaiti. Ia whaile papaki. Ia mato atu a o titiro atu. E le o iei Sauni. Ia o Nofoa le mo mawhawhau papea. O wheneu, o lan meu wale au mai iei Sauni. Au te lakona. O teimi leo laua maliu Sauni. A laua wa ale tamaiti. Wale ta o mai ai atia. Ia o loi le aso na so ai. Latu roi ia lako. Ma tesi. Wa mai lo le la mato uo. O langona alo fia. O fia pa pea lau. Ma wan wale ma tele no walma. Ma to watu wala ia lea ma lafo ma tesi. La alu ala tala no fia tua. Ai lea ia si tala lafo fai mai etia. Ma to lata lo le fale fai mai lafo mama. Ia le tala le fia watu ia oe o watu o lea. Apa mai. Sauni wa uma leo. O fai atu lo. La mena le ta uma ye. Bai le mo fai sta watu ia o te wa e fale tonu ma tu mai. A wa ma ho le ava no le nei. Ia le wa ma wa le wa ta watu. Ai o fatu lo le alto men fai a Sauni. Tato sa ye se me ana le fia ai Sauni ia o to. Afu mai le ai. Na fai au na lava ma Sauni e alwatu fane mai. Ai te ua mau watu. Dai Nofoa i lona Nofoa awa. O le fatu pe na o atu ia. Ia mai vai pe o le mafuanga leo o lona mali. Ia mato o mai ala ia le fale mala whanau. O le loa po le aringa le awhai. Ai a po ia a o le taimi sa manu ma a matai le mamafutanga. O se tangata e whamaoni. Ma o se tangata e alofa tele le matoa. E fia Sauni mateo matoa ai. Wa mau atu iei. E pei e whape le pele le matoa ai ngai. I me whai mai na Nofoa. E whapea fo i lato fo i. A inga pe a iai. E de o se tangata e a fo i e whaalangulango iei ni pe au. O ni ngā duenga le ai. A o lana ngā duenga le whai. E fia lava e. Tala noa lava i mea whasamo. E tamaiti. E a watu tamaiti e whaatonu. E whaatonu le nofo tamaiti ti lalo. Fai fe au, whapendale, le ulanga Sauni e fai tamaiti, so se tamaiti ti lava. E o foi le matou ainga. O se tangata e se le alofangia. Le alofangia e le matou ainga. Whapea fo i lona ainga. E vavai, e whaarolongia te le Sauni le latou ainga. Alo lofa te le iai. Ai o le taimi muli samba mafu ta taimi muli a lea ta o tala noa ma o vaia ia Sauni taimi leo o lau Sauni e a fo ia o lau te le fane mai pandele ai a fo ia ai Latu loa ia tamati fane mai o Sauni loa a fane mai o fatu loa o lea fo ia whapea uia po o whaalang. Tā fo tamaiti ia Sauni.
ua oso, ua mai ai, a whamai e le ai. Lea i sa Nofoa, ua umana whai ai te unga e aru atu ai te ua atu e mua atu ua. Ua maliu. Ia pei o le mori mau atu le i toi taimi o Sauni, ta mafutai. A o le mafutanga le o Sauni o se tangata e whai mea mawhai. So se mea e whai e le lato a latu a Sauni e whai ana tonu o mea lawa nai e whai o tonu nai e whai ale ainga e wha mue boina tele. Ai ai si o no so matu atu ia ia. Pa pe fo i mato ainga. Alu fo Sauni tua i mato ainga. E luatu fo e se le alofa ngia. E sawa ia Sauni fai mai o tangata ia o mato no ulai tua no atu i o. Ia o fatu da ia le ia i vai. Awa kia so o i o fanga. Ai Nofoa pea oi i tondu. E tele masani tele ai oi te ua. Whai whapena te ua fue oi tua. A o leo langa leo Sauni. E se le alofa. Le alofa o Sauni. A o lona lava o langa e se le fia. A maua taimi awa no Sauni. E fia e mailana tusi. Lana tusi le whai ia mo me wha Samoa. E Nofoa ia ma whai tau. Pei o le. Ia oisi aso te whai atu oi. Ua le whai tau tusi pa ia e whai tau nā me. Mai te lele ia mea uma. Pei o le o langa le sa ia Sauni. O se tangata e wha mao mi tele. Ma se tangata e whai mea ma whai. Tonu lava mato ainga wha pia whoirona ainga. E whai mea ma whai. Ma se tangata e le tau tarso, e loto mau lalo, te lea o taimi, pei wau te de ia a whamaia a ke lea kua para ia Sauni a whamai vai. E le o mamau anga ai lole ia ngofo ala ia lea. Ai pei o whate ia o leo o te mai tua whane mai. E mato o mai malau whanau ai whamai mama. Ua alu Sauni. O whena wali e. Whamai. Ua mari. O whātura o. Lai ko le anga ko le ame o. O le are whamai e le ai. O le mama tanga Sauni. O se tangata e sele papa. E le loto maulano. Te lea o mea. Te lea o mea. E te lea tua tala a laenga no. Ia. Me whaida ia lea o mea. O se tangata e lofa tele. E lofa fo i tamaiti. Ia. Ko ia o se whamatalanga pupu lea mori tamai a Sauni. Ia, e ofo i le mastanga i tonu le, o tato e kalesia le, o na ua mamao le mea mate wai. A o lona lavanga, ia one i maa o ese, pe mamao ale mea mate iai, ia mata mo whai pea e o mai i le aurotu. Ia o whai pe o bābā o ina le o whai aturo. Pele mana ia le o le tā le tō anga le lotu. A whamai la sila fia le i kake mpa. Ai a fo i le mwhainka o i senga. Mount lavanga. Na tāora mai ei o i ngā fo i kake whiotia. I o whakuro ia walawa fo i le. Pei o se whaamtalanga. O le ia e winga i le. I tamai a Sauni. Sangata fia e loto ngā luenga, e loto e tau mo whai e a to se mea lava e whai ale e karesia
po le ala vale vai. Tau fai lava Sauni vai. Fai le mea lea pa. Da kia so fo runga ke le kia ko. Fa vai ke fai. Fai o mea le lei uma mea uma. Ia. Ia. Ai. A pea se whamatalanga pupu lea e winga le mafutanga Sauni. Ai o te tarsanga atu le ka le sia. Pohani se whale tono o tama. Tono o tato mafutanga ia so mawai. Pamoni mo le whamangalo ia Sauni. Mamato mare whanau. Ai tafi malaya le malanga Sauni. Ia mawa se Nofoa ngabau. Au ona i lumo le rika. Waftai. Alo filoi. Alo lotele. Alo fai. No forma ma fo de ola. Whainga le tua si ese. Woia filoi le stage lea ua fo ia ilona ma fo. Ora masina fo ia me. A to ia le fitus fulvalu o filoi. Te mana tua pea filoi iona tausanga. Lua fes furuono na matu au lotu Samoa o lau whainga lotu fontele. E tai ngoro lotu rau toi ia merte fono Alofa. Alai Samoa filoi ma Apulu. No whaiere matu tala mu filoi. Te mina o fontele. Na whaava noa se a fiafi. Tātou te oai, tātou te tina e celebrate. Lono fitus furu. Peita iane ua le maua se ava noa. Ia ono le tele o tuangi o le fono. Au na e lau te whaita ua mai ai filoi. Sa ropo ua tōres fu wha pe a sa o lau whaitau. Varu iwa po le iwa sifuru na mafutai filoi ma Apulu. Mula i tia lafo mna yung tei. Te fitoa se furu rua te usanga o velma. Na whai mai lava e Apulu ma filoi. Na whai mai lava e Apulu lafo ma. Whai ai ngā, whai poipo lafo, whai poipo au lele. Ia whai poipo velma. Whai umai Apulu, whai poipo ngā teine. Ola so vadua pe au kuso ivalua. Astona, no si el whenga i ngā maua ma leo lotu I Mount Druitt. Ara so iwa I le ua ia saor matu au lotu. I Lethbridge Park, public hall, Lethbridge Park. O atu e filoi ma Apulu. Ino matu a Samoa mua. Ia mwhau watu lam ta whare ngā rue. Asto na yo se whengainga, ai a sa, ia I Apulu ma filoi. E lantau sa unua maia, sa ua na pō. Ia ia leo le rua, sa le rua, ia sa la lotu. Ia ai sua tu roa Apulu ma filoi, matu ma futa. Te mi ora malolosi. Te mi ora malolosi ma fesi isi ta I solo le lotu. Ai la tau nei la tau ma whaia ngā wenga. Ma le te talo. Alo whaia sia au lotu. Ma le au mātutua. Nofoa ma vāwa ai I ai. Amu ia nei tūpulanga. Ua pale mai. O umana whaia nei mātua. Ngā wenga. Sa moe miti I ai. O furi tua mai nisi sa o mātou. Tau wivi, il motiva, whai ngā ruenga.
Nei te mamu nei tina matua, is foio marolos. Ele ngalo Latu foringa i ngā ruenga nei. Tasi lea. E sa maua na poe, te mio vai toru matu au tara voue, ma rua lo muenga lo mitusi. Apulu sa te ita ia lo muenga. O le fi nau i o le tangata. E fi nau i fia, fi nau le tāleni, mana o Apulu e sili. E se foi de loto o le tangata i ngā ruenga. E tau te lei ne tau vaere funga vai nā teimi. O no le tau sili le mele lei, wane. O tino mai tau ti ngāo si a matu o loto. Sa ulangia, ia o no, whapeo, ta e ngā tiki apa, me whapena, o ta leni o patterns up, o a mea, ia sa ulangia i le ala. Au a tino mai le afu ma le tau ti ngā. O nai ta mama tina mātua, ni nei ngā ruenga. E lau whafta iei le atua, lo soi fua mai nisi nei. Ua furi tua mai nisi. E le ngalo le mātou māwhutanga e le whaingo fie, ma le tau i vinga whainga tā sa iai. Ino ui loe, ma te ainga māpu. E le i loe lau rotu mau te ainga. Le iloa. Ia na mata lo leo no fai nga ia puru te o te ngia ina pe amatu fei loa. A o Latu fa mai fi loi. Si meona, e roa a puru ele stangata te talo. A puru fa longo me a puru fai lau rotu rwa vea ta nguru le ia a puru ele stangata te talo. Alo fai a fi loi. O le te talo fi loi sa manuia ia. Ana fuafuanga na fai wana umana whauru whale le wharesane i lua afe maleona. Whauru whale le hori le. I le lua afe malevalu. O na solo muri lore o Sauni e. O i Samoa tausire aina. O lona rea wala wina. O le tausinga o lona aina. Pese matu pala na mawa ina e lonta mai. Na te tau ina taua. E alae na ngana maia. O no Osoma tua whawhine. Se mua au na alue, tau me sina alo na aina. Tunga ana Apulu e, whai masau, lau au mamwhiloi. Le fo no wala tu Samoa mo uarua i ute whareasiu. E asi la ua. E au te o tau whaai ngarua le tere o la teimi, Samoa. E ngate Alofa fo i a whiloi. Ina ua mariu tua au whiloi tina ia lafo i Samoa. Ma te watu mātua i tua i. E watu sosoa ni ala uropu. Ia i lea so timua. Ta lo whai o lea susu maripea. Sauni i tua re. Whaingo suawai e le ainga. Ia tangata tau tua e le i alolan tau tua. Se so fai solo i tua re whamai e le tango si whai au whaleasi. Ai aru i o i lona Salefao re aingo whiloi. Ma te ula ia mātua i to ina. Te le whamai fo i rie. Ai se wa iari o mau ma ne iau whanga ia o e rie. Mo e solo to ina mo. Whasa ngiti lona i e whai le aso lafo. Tātai mi mita i lona suafa Salefao. Ai lo whatu e. E alofa ia whiloi. Me fo nai wha mauni e le alofa o whiloi. Ia. I lope ngalo a whea Apulu. O lona lea to whinga. Tau si ainga. A wau o whiu e tau ma whai Apulu ma whiloi. E whai poipo. E o mel te mine lai loe whiloi. Wa whia ni au tau ma whainga. E wha toso e Apulu mea uma. La wai unaru. Ana mana o leo whiloi. Whai poipo se i wha e kalesia. Na peila uoni tangata e lei lore tua. A tu wha mantunga na sila ia e le tari ali. A lai ana mana unau ma whiloi e. Se wha i poipoia. E se wha e kalesia. E whinau me ora larulangi.
ai fiu e fai atu e finau mo le di e se ale tangata le ala waru o fatu ia filoi e sili waru le di lea Sauni mai loe fai lau e kalesia ua lewa ona e manao e te tari ali manao leo filoi e pe ono fai atu ne te lau taimi ma te au e ma filoi awa e leanga fo lo ma tua e nofo maspo yo lo toi ia a manao a Apulu le isa na fangu e arua filoi e whaatau mai po le ale me tu mai e tau ana ue ia Apulu e filoi se e au mai ale me rea e se le spoio le nei lo mutua a uita tu la ia filoi e wha mai filoi ta ma se tau silfire e mu ia e musulu lo mutua e pisa po mele o ma ia si au tina o filoi ia o tau singa o nei to ina ua se ainga ma mai Oi le fito a tor fitu se furu a le fitu walu filo. Ai fai le fitu walu fe au le fitu su. Ke vai. Ya. Leo alu ya Apulu. Ya, ona ngadu ngale le fai lo na ainga tu malo ai ainga. A Apulu fa de fie tele de lot. A ola na tau tua de lot. Ya se me fa le ton. Ya lo pesa o ya tia konto ina o te uru fale mea o Apulu uru fale sana o lo ka mai te tau sangan te anei e res tangata e fia te de lot na o filoi a fia de lot a o te tonu tala le a filoi Apulu e res tangata talo a e faya te talo o filoi uru fale ya are fia talo ama le fia nofo runga Apulu e fai lalo a pena lava ma lo le Alofa tina ma lo le Alofa ya Apulu ai wala tau singa mata maiti ya Apulu an maria fo ya Apulu ai ma lo i o tina le Alofa ya talenga ya Apulu ma lo so fu nga lue e tau fa mtala ina ra mo tanga o tatu ngā ruenga ma whita o rua istangata sidina Alofa e tatu ngā ruenga ma ua e fa ma Alofa aftai a vos tau tua whare wa ua Apulu Salefao lo ainga ya au la vol me o ia ni ma Alofa Salefao e te tonu ele umale Alofa Apulu ya lafo ma o lele matai mo velma ia e pe ona ia la ua maftanga ia mo to fa afta ya tu a te o to fa no ia no to fa mai na po e fa le e solo ngale le la to mafta ala to singa ya Apulu ia o le au mo mo wina e mai se ro to tina Apulu o lon to ro leo ta mala o lo tu la ma tu te finau se fa mamaya mai fa nga wenga ya le waru Apulu ni fata mava ya fiwa fa ya tu ya Apulu ya o fa Moimoi na fa pe na no mai siaso tu mai o nga ya tali mai ale fe au le fe au ma na wat fa ngalo to so fu to tu ile tu fa for nga wenga e matua siliona le lei malia ia i fina ngalo le tua molok pa wale le tu fa le nganga ia pe yo no tuai ai fa Moimoi o la ver malanga Apulu ia manu mo la no a to ma ia e ta to ma futai fa nga o to ia i le fe au malanga wenga pulu fa futai mo ma futanga aftai molo Alofa ya maua mtatu au lotu malau tau tua upu te fina wai le mesili ya lo fatu esel tina ya filoi o ani o leu ya fa mangalo oe pulu na ole tua lava sa e tau tua ia o ia na te fa mangalo ina o tatu sema o tatu fa le tonu ai fa aftai molo sau taua tatu ngā ruenga ma le ulotu
Ua malia lava mata e vaai, ua malia talinga e whaalongo, I lau tau tua upu. Ua o lea wala awina, ia ina ia tau tua le. A inga mo le kalesia, ela I le taleni o le tau tua upu. To tonu a inga, ma to tonu o le ngā luenga. Ia tātou loto tele, ia I tātou o e o loo. So I fua maola, ia mo to e whaaftai le au mātua e le ngalo tātou nuu. O to sa ngapa tia I le ngā luenga. A mu ia tātou whanau, pale mai, whaamanuianga I lo to so I fua ngā lue. Ia e peona o tātou ngā lue ai. Tasi asi mele sa ufia pusia I leno. Te mio whai mato tau vanga o talofa. Si le tangata whina umaro. A o nei no whai mato kirkiti. O la alta mai titi whato atu whato ai lotu. A whai ele atore awa apu. Anua apuru si I mungol malai. Tu I ai pate. Ia ona tala ia a mawar ai e ta mo e apuru. A ele ta mo e ta mai titi. O tangata whina umaro. E sia winga o le tangata fia I ta mai titi. E whapenao na winga e la lata I ai tūpuranga. Ia ona o lana whaasoa lea. O se ta mātau sa fia I ona winga. A arusia I le. Whitangalo Alofa o le tua. Na talia au ngā ruenga ua e whamaia. A nā fionga. Ngā ruenga fōi. Murumut mai. Ia te I tātou I lo tātou wala winga I luma o Nofoa li o le tua. O le tala le mo le whaaloalo. Iloi. Aftai tele mo le mawhtanga ma Apulu. Sauni mai la I o le la whaila ua kāresia. Ia. O hare uaru Apulu. Ia sa whainga tahai ona. Ona whaile mea sa e whina ngalo I ai. Ia munu ia tele le maranga Apulu. Ia whawhonga I tātou no. Ia. La tātou whaauau. Oi e lore mea ngatai. Le li le tua o au mea o whai. Au sauni ngā sili I lo whaola mai. Na o sia I le langi po o ai e loa. Au malpese e luas fun maltas. Le atu la iatu whailaunga le sunga ia koko. O le whaife au le alafo. Lafo ia wase whaamafan whananga. Ia mo I tātou I ne yasu. Luas fun tasi pese. Tātou te pese ai.
vavai atu nei le taimi ua se fulu palu e te se fulu. Au leo te iloa ma sila fia e tātou e tau mau le whanua tanu o le toina. Ia, le ase te le ma se umi o sau launga sa tā pena, ia o le alaunga fuafua le taimi. O te whaitawina le tasi le fwai upu mai le tusipaia e ta ia laise manatu whaleanganga mo tātou le nei tai au. O le tusi ua whasino mai le tusi whaitawaso le kalesia e whakasa. Tusi e peru ta upu e sifurulua. E peru ta upu e sifurulua. A ua whai upa sifur whae o le whai upa sifur fitu o whitwhiria le whai upa tasi. O le whai upa sifur whae. Whai mamatua o le launga ma o tātou. Ia whaafonga meia inisi o a fionga alu tātou atua. Ia o tau sisi le file mū ma tangata o malapa. I le male a mio le lei. Au noa malea. E lei se tasi na te ilo atu le li. So selected as a text is the reading according to the IBRA that has been adopted by the EFKS. Strive for peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Ole, au tua mafau whaungaro au maritus whaita waso, whataita inga le lei, Nofoa le lei matua oi. So the theme that's been given to us by the IBRA, examples of reconciliation, peace with our neighbours. Alu neva yaso atoa, this is the message. Lelenga, reconciliation. Alefo ua mawai leva yaso paia. Sao tatou mafau mafamanatu inai. The source of that reconciliation. And that was made possible through the blood of our Lord Jesus Christ. Avapeala ua mawhai le atua o na whaile le leinga ma le tangata. Ai seao le ale mawhai e le tangata o na whaile le leinga ma le isi tangata. O le winga le nā ma le au ngā nā o le whamanatu ro au mai le vaenga le tusio e peru sao tātou. Whaita wina nei. Ole tau sisi le file mū ma tangata o malava I le amio le lei. Tasi ni nā o aonga lo tātou li o Yesu Keriso. One of the main teachings by Jesus I le launga I lunga le maunga on his Sermon on the Mount. Strive for peace with each other. Le wha mai e le li o Yesu. A muia e whatupuina le file mū, a waita ua I la tau o whanau o le atua. Jesus said in the Sermon on the Mount, blessed are those, or blessed are the peacemakers, for they are called the sons of God. O le fesili. Oae a matai le nofo file mū o tangata. Oae a matai. Au fea a mata mai. O le tali, a mata ia oe, a mata ia au. Who can start living in harmony? The answer is very simple. Starts from you, starts from me. Iri pese mana ia le to ina leo, Michael Jackson. If I may pese tamarona, if you want to make a change in the world, if you want to make the world a better place so that people can all come together and live in peace, look at yourself in the mirror. You go and look at yourself in the mirror. Amata yaoe starts from you. Menale mana ye fo yale. Yesanuanga le tiakono ya mayava. Forget and forgive. Forgive and forget. That's how it starts.
And that's how God brings reconciliation. Forgive and forget. Lam tanga fu le nao le amio le lei, le ye the second part of the o le foi upu le sa faitau. E amata mai le loto le lei. E amata mai le loto ua iai le file mu o le atua. Fai mai le mori mau le au, fai evangelia le alava ua sida fia. E vevesi soro le moto tangata ma fai mai fasa tauro ia Yesu. Ai le ia se upo Yesu na fai. They all shout, fasa tauro, but Jesus was so quiet. But that is the manifestation of the peace of God that is within a person. O le whaalinga le nao le tangata ua iei le file mua le atua. Le ai, whai mai le whai salamo. Pe lulu wina maunga. Pe ta'alili ma sou le suasami. Pe ngatete maunga lulunga. O te iai lava ia tea o le file mua le atua. Le anga o le tangata ua whātua atua. O le atua e maluai. O le atua o lona malosi. O le file mua le nao le atua e. Maua ia I tātou le mawhanwhana. Taimi e, whitai iai, pe whianga iai tātou, whaingatā o le ola. So every time that we face difficulties in life, there is that peace of God. There is that peace of God that comforts us. Fa mai mea whitalainga lo tātou wali o Yesu. O te le tu ina atu. O te tu ina atu ia te o tau file mu. Al file mu te avatu ia te o tau. O te le avatu ia te o tau e whapei ona avatu e lalangi. And then aua le atu atu vale o tau loto. Jesus said, peace I leave with you. My peace I give to you. I do not give to you as the world gives you. File mu lalangi manuia lalangi. E pala. E pala. You see it now, it's gone tomorrow. But the peace that God gives us, that's eternal. That's eternal. That's the peace that comes with the strength. It strengthens us spiritually. Tātou te malo losi ai. Tātou te le vai ai I taimi. Whitai ai tātou o whaingatā o le ola. Wa lava me te tupu e, la nguna lava I mawhanwhana. Te ofi maalia lava le tangata whatua tua. Ua iai le file mo le atua. Nā le e, file mo le atua le tala noa iai Paulo. It's a fruit of the Spirit. O fua le anganga. Iai sisi mawhai ona ave se ina. Le anga le mea alofa o fua ina le atua I le tangata. O tali tonu mo o whatua tua. Lea le tatou tāpua inga ni tae au. Tina ia filoi. O le whanau. A inga malu. Na lua. E mese fua le tatou kalesia. Fi au wha mawhanwhana lea mo I tatou. E wala au le atua. I le tama ia Sauni. Ua whamanawa fo I le atua na ngā ruenga. Ia pe lava ona maawe saunoanga I le pongi sa ua mawai. Ua na ngā ruenga muli mai e mana tua pea. Ai tātou te whaaftai I le atua. Awa e ui lava ina mawhatia I tātou. Ona o le whaingatā o meo mawhutanga ua mōtusia. I le tino. Au le lava ua o le tuspa ia I tātou. I le whamaoni o le tātou atua. The Bible has been teaching us about the faith of God in us. O le truth. I le mawhai lava ona tuina le atua li whaasosonga po li toftofonga ia I tātou e le mawhai I tātou ona lavatia. Awa voi whaingatau le ola whitai ia I mai tātou. Tā pena lava masao ni le atua le awala.
e mawhai e ona whaamawhanawhanaina I tātou. A wala e mawhai e ona whasauina I tātou. Mai tofu te whonga mawhai tāle ola. So God being so faithful to us, He will not test us with a test that is beyond our strength. But whatever the test is or may be, God will provide us a way to come out of that test. O le alofa na le atua. Because God knows how weak humanity or people are. So God has prepared everything for us as His people. Yeah. Whamawhana pele a nganga o le atua ili. Tina filoi. Ia mai se foi o le whanau a inga na lua. Ia mai se foi o le tātou e kālesia nei mea Druitt. Maua pea e tātou umalava le file mō lo tātou atua. Na o le atua lava e tātou te maua ele mawhanawhana. Taimi uma, whitai e iai. Tofu te whonga, whaingatau le ola. Swafo Yesu. Amen. Aftai mole, a mawhanawhananga I lau sunga I whiwhiau. Ia male ubua o li tai mai. File mua le ua I o tātou roto I taimi e. Tātou te le mautonu ma vesi ai. O pauane ia te au peo no whai atu lau mori mau. Lotu si ai api o ngā ruenga. No o mora whauru whale ia. No musara ho. Lua whi maravaru. Lua whi maraivan tā pena I rofi loi ma Apulu I Samoa. O mau mai. Alo ufa mau ina la pio ngā ruenga o le lua whi sfurui vai le aso varu o Setema. Ina ua umare mariwa o stasi o tama matua ni au lotu le. Tama ia se Iuli, vai au. Ia ona toe whaurua loa ia mai lola ia o ta whare o Apulu. Pa filoi. Ia so valu o Setema. Ia lua fes fulmareiva. Ina ua mautinona e le toe malanga I Samoa e. Toe tausila aina. Au o mai e Nofoa mau nei. Lo iai lai talo la api o ngā ruenga. Na so valu o Setema. Lua afes fumareiva. Te minaua toe whau whale aima. Whao ngā ina lo lama tā whale tusia. Langolango I lau lotu a pēang no whai atu. E o mau mai. E le mwhai aona le o mai. E mangāru lue mai le karesia. Mai se foi te leo teimi e mafutai martina I a filoi. Ia e whapena lava I na ua. O mai te mama no fo mauro I nei. Te minanto e whaaurua lo ia mai ai. E lo lam ta whare. E tusa ma wha mau maunga o le api o ngā ruenga. Alo whae. Pese le la a taulangi e lau whai pese. Pese le se ono usua e unei ma lau whai pese. Nā o e na whi tai kunga I ngā ruenga. Nai mātua ua mou watu. A sa mai upor pese. Mana tua pēa peise ata. Le mawhana whana o le mawhutanga. O fōri ngā Alofa le ngalo. Mana tua pēa. Alo whae. Ua mali li utoa. Mau ai au pēngor tau. Ngalo lau whai pese to e langi mono nei toa. Sa telelo na sao I le whai au mara ngā ruenga. Mana tua ngā ruenga le lei. Ale ati na e ino le whai au le tua. O tonu o le urotu. Mātou te alo lo whakele. Ia te oe Apulu te mapele. Ia manuia lau malanga. E le ngalo lo Alofa. Mau ngā ruenga le lei. Ia ki tonu o le tātou nu. Ia, an pese o Sauni ai lau whai pese. Ia tātou te whai wai. E ua mari liu toa. Mau ai a pēngor tau. Amen.
tau I leo tātou taimi. Au whai atu ia to lea whoa vui masini mua. O te alauina se tūrā tātou te malanga i utai momoli a Apulu I lono Nofoa mau. Whai sina mamau utai I Leppington. E wadu tātou ta mā. Sa loe o le tūlai mai se se la inga o Latu por kalame. Ia a umona ta oto a Apulu lono Nofoa mau. Ia tātou toe mafuta mai nei tō fuola. O le malai sa tau se a Apulu. Ia, ma le Nofoa o le Alofa. Ma le ia sa pui a Apulu Faatasi matama nei. Whai guaia tātou mafutanga o lona aso. Ia, o le whaisilanga lea mai ainga ma tātou o e mwhai o na tātou malanga I utai Leppington. Ia, mori ai e ta oto ai. Ia, lona tino maliu. Ia, o no tātou koe whai meirei nei tō fuola. Ia, o le malai o lo polisia e le kalesia e mea Druitt. Kasi leo toa sa tauti ngai ngā ruenga. Pei o na pese ai pulu. Mea Druitt, a wani mau wina au penga. O tō wiloa a pulu tangata whinau. Whinau malo. E leo whinau malo e vevesi ai. Upo le kai au. O le file mua o le rei. O le manu malo au ki tō silina. Ona o I le langi mai whaavavau. Tātou te whinau malolo I o tātou langona mō tātou manatu. E ngata I laro nei. O nei mau au benga o tātou no. Mai se rau mātukua o e olo tātou mafuta ma tau tingā. Ia tātou whaamalosi ngā ruenga. Le waha e le whaatau tei ngā Apulu ia pe o upo na pō. Na o wala o mai e sua Apulu. Ia o mai e nisi mea o mau e lau whaatamsari inga. Ia I le nei fitus furu tau sanga tui nātu ia te oe te o lai. Ia e Sauni foi tātou. Ia I lo tātou awa noa. Filoi ia lo tutele. Maua le nganga o le ua tātou te mafuta I pēr. Whaawau o whai watatalo. Whaftai o lo usoi fua tatalo. Ia le manu ia I whai wau Apulu tau wino wha Moimoi o ainga. Nau mia pēr lau tatalo mo manu ia o whanau. Me se man via o tātou mafutanga ia I tutono o tātou nu e lo lava o le tina tatalo ia maua lu soifua ma lau fiafia ia I mafutanga I tutono o tātou nu whaalatalata mai lo nei lo tātou to e sau ia velma whaingofia o na mai o le tātou lotu ia sa uma ia tātou te mafutai tina le ngalo o le tina ia I lo tātou mafutanga na tātou whae le talo a mai el talo lala pelo tātou nuu ma lau tā puai ia se I whau whale atu sao o Apulu ia o no tātou whai whaatasi atu lea tātou te palanga e mori o ia I lona Nofoa mau I le ngalo mafutanga mau tangata a mai se lātou sa tau ti ngai lau ngā ruenga wa e foi vole nei te ma e foi de aso e wala unai mato e a e o mato faiva ai tu mai lo na nganga mo no finau ma lo I mele lei ina ia te pu e per man wia o lo nga wenga tu mai fa so mai le nganga nei te ma tu tau fai fa soa o te mau ai ngana whaalia I lona ola. Mātou Sauni, o mori atu lon tino Nofoa mau, dai mātou ri whainga tāo ala. E whaamanuia I lau tā puai mai a mātou langona lo wheta lai e ala I au whiam. E lungo I mātou umal manuia ma le while mua o ere e tua le te mā. Anga leisi sili eseo I asu te risolo mātou wali. Mā whutaina pē I mātou e lau lava nganga pa ia, nei maso umai o le whaavavau lava. Amen.
pelta po inga fio mai la fio ma to le forma o foi nga duenga e tele la fio mo le o nanga ya o foi no mai mo le matu mai ya Apulu Latu, calma. Latu. Ali papado na Aftai tātou mai e mwhai on tātou lava i tae momori Apulu ia tātou Sauni ta Paula.